Ooh. Sorry. Anyway, with Jazz Hart, rwy'n 22 blwydd oed a rwy'n dod o Caerphilly. Rydw i'n peiriannydd sifil, creulffyrdd, pontydd, rydyn ni'n creu nhw. Ddim yn mynd i dweud sponcen wedyn, no. Sponcen. Mae yna stigma o gwmpas tatws, yn enwedig bod yn merch. Mae pobl wedi ofyn o blaen, wyt ti'n hoiw? Os mae rhywun yn dweud mae nhw'n gwastraff arian, byddai'n dweud, bitch. Na. Tatw cyntaf ges I oedd teigr, ffyrnig. Mae nhw'n anifail annibynnol iawn, a mae nhw'n gwneud unrhyw beth rydyn nhw'n gallu I goroesi. Nes I hunaniaethu gyda pan oedd ni'n tyfu lan yn gwylio David Attenborough documentaries. Rydw i'n wedi meddwl am cael ffrind I fy teigr, ond mae'n brifo siwt gymaint. Sorry. Tatw ar fy mraich yn gorchuddio tatw o semicolon. Nes I cael tatw o'r semicolon cyn daeth o'n movement. Rydw I yn cael profiad gyda iechyd meddwl. Fe nes I dewis yr un newydd I cael dros ei ben I atgoffa fi rydw I wedi dod allan yr ochr arall, rwy dal yn byw. Rydw i'n torri gwallt diwedd y mis, codi arian ar gyfer mind. Fuck it. Pam lai, torri dy gwallt bant, mae'n gallu fod yn rhywbeth quite freeing. Mae tatw ar fy coes I gofio fy mam-gu. Mae'n cael y geiriau o can Foo Fighters. It's times like these. Nid oedd hi'n fel massive Foo Fighters fan. Na. Mae'n atgoffa fi bod y pobl ti'n caru amdano yn gallu fynd mewn chwinciad. Mae gen I llawer o atgofion o hi yn fy nghalon. Dydw I ddim yn feddwl byddai'n yr un person heb y tatws. Maen nhw'n helpu fi symud rownd pethau sydd yn anodd. Mae'n atgoffa fi bod bywyd yn mynd ymlaen.